Take your parachute and go. Maybe come back tomorrow. Take your parachute, I am. Stop you ever getting sorrow. If the winds don't catch you, I will. I will. If the wind's not there, I'm here. Jo ha krekt de frije fal dien. Hoe wie dat? Ja, in hiel aparte erfaring. Earst gie je fan de 6 meter ôf en doe krekt noch fan de heechste ôf, dus 10 meter leau ik. Ja, dat is, ja, ik ha it noch noait dien, dus ja, dat is foar de earste kear. Dat is wol even in belevenis. Ja, fûn je it ek eng? No, it stie bovenal in bytsje kribeljen mei de búk, hè? Ja, dat mei je wol witte. Ik vond het niet eng, ik vond het juist wel kicken. Het was, ik heb vorig jaar ook gedaan. Dus toen was het de eerste keer. En ik moest weer van de kinderen, dus dat heb ik gedaan. Ja, voor de mensen die echt wat leuks willen proberen, die even willen zweven, dan is dit echt een aanrader. Take a parachute and go. Wave to me as you are falling. Take Wêr wachtsje jim hjir op? Op de trampoline springen. En ha jim dêr in bytsje sin yn? Ja. Ha jim dat al ris earder dien? Ja, ien kear folgens my. En hoe wie dat doe? Leuk. En soene je miskien ek wol sa'n ding yn de tún hawwe wolle? Ja. Ja. Do ek wol? If the wind's not there, I'm here. 'Cause the wind might change, and the wind might change. Ooh, ooh. Ik ben van dat springkussen afgegaan. En hoe was dat? Leuk. Soe je noch wol in kear wolle? Jawel. En wat was no it allerleukste? De afglijden. En moat je dan fan tefoaren ek hiel erch klimme? Ja. Parachute, a parachute, I am. Take a parachute, I am. Take a parachute.